Save Murenge, Save Murenge. Ibyo ubona imbere yawe bizashira. Save Murenge, gakondo yanjye. Ibyo ubona imbere yawe bizashira. Nagira ngo mvuge bikanga, basohora amajwi nibumve, azamura agatoki ntibambone kubera iki njyewe. Ubwoko bwanjye buricwa, isi yose ibibona. Murenge nziza gakondo yanjye uraziriki, uraziriki. Mana tabara ubwoko bwawe, aho twakiniraga ubu niho wariba. Sabavandimwe, Save Murenge, Save Murenge, save my home, Save Murenge, save my people. Stop killing the innocent people. Oh, Save Murenge, Save Murenge, save my home, Save Murenge, save my nation. Stop killing the innocent people. Ababyeyi baricwa nabi, abana bakicwa nabi, amatungo akicwa ndetse naho batuye hagatwikwa. Aho baraye siho birirwa, aho biriwe siho barara. Agaciro k'ubuzima bwacu kari mu maraso yacu. Save Murenge, Save Murenge, save my home, Save Murenge, save my people. Stop killing the innocent people. Oh, Save Murenge, Save Murenge, save my home, Save Murenge. Oh, stop killing the innocent people. Qu'est-ce que j'ai fait à l'Assemblée nationale? Qu'est-ce que Maître Azara Soubero a fait au gouvernement? Qu'est-ce que tous ces généraux font dans l'armée? Allons jusqu'au bout de la logique. Mbere no kumenya ko ahantu umuntu wese ari aho yicaye iwaba ariho hambere. Icyanejeje mu bwana bwanjye ni ukwiga primaire ndi mwacu, nkiga secondaire ndi mwacu, ndi mu bijombo. Nous sommes fiers d'être congolais, de Tutsi congolais. Save Murenge, FB. Stop killing the innocent people. Oh, Save Murenge, Save Murenge, save my home, Save Murenge, save my people. Stop killing the innocent people. Save Murenge, Save Murenge, save my nation. Stop killing the innocent people. Oh, Save Murenge, save my home, Save Murenge.